Шырайманндағы шоқшыл алды шұртық Светлана Кокова Позаның үс балазын апсайызын болғандоқ шон арызына кер салған. Бүнгі күнді ол шалғызан қызы балаларын үскірпарша. 2010 жылды ол бір сөбірідегі шеті баланы алып алған. Оларға пүл шасқыды базоқ үс бюджет ұңма қозылған. Ептепілі шұртып жатқан сөбірінің олығы шұрты пүл шасқыды күйіп барған. Шыпарсық шүрікті кізілер көп алылығы жәні Тасқар Артыспанер. Орындағы шұртық жы оларға Бозының олығы немес тұрозын өрнемеске берген. Андына сөбірі оғатың өрінші. Үдік оларға алдағы шон балаларының туғанары кипазықның болғысқанар. Базар республикадағы стеніс министерствазы көп қабасқан. Балаларға шайығыды, үлгідегілерінің хайысықтанды, ұрық ішерді тұнын апаларға ұңдай берілген. Бастағы қаде сезон кегебі. Нема Енесей да болғанлар, Красноярский край. Ага. Аннан келіп, анан мұнда Чебакты, нема турист лагерь бар. Анды тұнын келгенлер. Анан бастағы сезон үкі бала жүр келген күрімға. Ам үзінші сезонында қалғаннары бар келгеннер так шибірге шітті де келгеннер. Пүл школа балалар қызы турасының оқсығары барғаннар. Светлана Керсантьевна он ұлғыны ұрыдық шылына темнерге келіскен. Ең кіші қызыжа пүл школа алындағы группа шөрше. Үшке кірген ұлық сөбірі дөк на тұрып үдірші. Аны кемнел барарын әжі қызы балаларына қазы шидік пен сақтапша. 9 жылар тұрынды сентябр айда тоқсаларға ұлжап шалар. Ну, теге көйген ебімнің салы кіжгарық неме. Шитон квадрат атық да менің 8-10 азыры болған. 8-10 кеті. Ну, 10 квадрат. Ну, че? Светлана Кокова үскірірге алған олы қыз жақтарға, шұрттыстың шақсыз әрін көз берірге, оларыны тұрыстық кізілер ектіларға күстінші. Барсы қажының қайынды, балалар амығы сетіксіністеріні сезінмен естігілі шұртты паршалар.